Gwener yn Eisteddfod Genedlaethol Llanrwst ar alwad y Cyrn Gwlad, fe safodd Wil Tafwr i ddod i'r llwyfan i'w gadeirio. Mae ganddo gerdd newydd, Ymatebion William Tafwr, wedi iddo fe ddeall y daw i Gymru o'r diwedd senedd i synfybrio ac i liwio blaen. Drwy sa draw y straeon am bla'r fogfa fawr o unigrwydd dagrau rhengoedd yn trengu a nyrsys yn gwylad yr arswyd. Fy ngwlad fyn yn ei hadfyd, dorri'r rhych ei hunan drwy'r drychineb. Un stori yw hi ymhlith straeon am y bogfa drista erioed yn hanes cartrefi'r henoed. Y nyrs a'r lladd yn aros i'r clefyd, daro ar yr union funud i'w rhoi i'r un fynwent. Y sa draw a'i ysrwio, I hawl yw dal I dwylo eiddil I gilydd, rhag ei hynysu gan ddial y gelyn. Ond na fi dim diall I ddim ddiweddar, daeth un llygedyn fel gwawr ar dorri, un pelydryd o ddacddi'r pla. O'r diwedd, gaeth senedd, sy'n awr yn arwydd o'i hiraeth am wirio'i hyfori, heb waradwydd I chamreoli gan Brydain ynysu gysaeson. Bu glas, bu wlad anafus, bu felly am miellt, bu gwarth esgerisoi sycharth nes i'r saith hal I losgi'n ilw, bu I hiaith ar fynd i'w bedd. Bu ac ni bydd ond bedd i'w chapel celyn. Bu gwaith. Daeth y diawl a'i fraw o bri a'i bwd I friwo Aberfan. Diwedd I phlant, oedd I ffla hi. Ond erbyn hyn mae hi'n well. Adre y daeth o dredyn I chaethiwo a hagrwch I ddaiogrwydd. Diolch i'r drefen fe gofia I henw, a'i chartref hefyd. Ond I symud sy'n lled araf o hyd, ac mae ganddi bellter I fynd cyn cropian at y fan y dylai hi fod. I nod wedyn y ddydd a ddaw, fydd I llychau a'i bywhau a'i hunan barch, fel hithau'r Saesnes drws nesaf. Ond I bai gan gaeth honno fwn o ildio I ffroen I chelder.